Ayun mga lot, meron tayo ditong NMAX version 1, naka-primer block na siya, no? So gagawin natin sa kanya Batman. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, naliya ko na din yan mga lot. Yan, naka-primer block na siya, no? Tapos, yung gagawin natin sa kanya, Batman. So, yung Batman na yan, ayun yung gagawin natin texture block. Yan. Ngayon, pag nabuo yan at natapos yung texture block natin na yan, tingnan natin yung kalalabasan. Ayun mga lot, tapos na yung ginawa nating texture block, no? So, makikita natin yan mamaya pag buo kung mukhang Batman ba, no? Pero, pang Batman style talaga tong texture na to eh. So, abangan natin mabuo yung NMAX version 1 mga lot. Montage. Какая прелесть. Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, вы не бросите пить, и скоро умрет. Слово «ру» его смерть для вас означает одно и то, да? Замечательно. Какая прелесть. Где черный пес? Успокойтесь. Здесь нет никаких собак. Запомните, вы не бросите пить, и скоро умрет. Слово «ру» его смерть для вас означает одно и то, да?